Кадерле редакция хезмәткәрләре, елда 8 март безнең өчен зур байрам дип саналып килә. Бұл көндә икеләтә куаныс кисерәбез. Чөнки тап ушыгында дөньяга кадерле инәебез туган. Кадерлебез Архангель районы Убалар авылында Фәридә һәм Миңнулла Абдуллиндарның һөйеп курсалап үтергән 7 балаһының иң өлкәне. Инәебез кесе тугандары Фатима, Әминә, Флүзә, Флүрә, Мәрзия, Тимириян өчен улы таяныс табылып торган. Гайша Миңнуллагы бәләкәйдән эш яратып үтә. Хәләл көсеңде түгеп кенә якты максатларга өлгәшеп булуды үз иңдәрендә татып белә. Туган авылында башлангыч сыйныфты тик 5-легә генә тамамлай ул. Каварды мәктәбендә 8-нче сыйныфка тиклем укый. Укып та бер вакытта эшләп тә йөрү уе менән бер төркем әхирәттәр Владимир калаһына юнәлә. Еңел промышленность училищеһын кызлар уңышлы гына тамамлап, кулдарына өлгергәнлек аттестаты алалар. Училище секторында узган төрле сарала, байрам концертларның уртаһында кайнаусы эш һөяр кызларды етәкчеләрнең бик ебәрәһе килмәй. Туган якты һагыну хисе уларны кире Башкортстанга әйдәй. 1997 елда сыйныфташ кызлар һөнәр үзләштереп кайтып төшә. Инәебез Стәрлетамак калаһында крансы булып эшкә урнаша. Ошында ул атайыбызны Гафури районы Имәндәш авылы егете Әхсән Әхнәф улы Ибатуллинды осрата. Бер-береһен хынап, күз атып йөри биргәс, яшьтәр 1982 елда өйләнешәләр, гөрләтеп туй үткәрәләр. Мөхәббәт емештәре булып Гөлшат исемле кыз һәм Илшат исемле улы туганбыз. Гаиләбез Белоретка күсеп килә. Атайыбыз 11-нче цехка сым худысы әсәйбез иретеп ябештирүсе булып металлургия заводына эшкә урнаша. Икебезгә лә югары белем бирделәр. Күгәрсендәй гөрләшеп кенә яшәп ятканда, бергә яшәүләренә 24 ел тулганда атайыбыз безне авыр кайгыларга халып бакыйлыкка күсте. Көсле рухлы инәебез бөгелеп калманы. Безне үҙаллы тормышка аяк баттырды, гаиләле итте. Инәебез юр һүҙле, туган йәлле, күршеләренә ярдәмсыл. Башкорт халык бейүҙәрен, йырҙарын оҫта башҡара. Бөгөнгө көндә әсәйебез Инсур кейәүе Эльвира килене өсөн алсаҡ ҡәйнә. Рамадан Рәсүл ейәндәренә Аиша һәм Азиза ейәнсәрҙәренә илгәҙәк өләсәй. Килгән һайын өҫтәл һығылдырып ризыҡ ҡуя. Айырмайынса күңел йылылығын өләшә. Ҡәҙерлебеҙ, матур ғүмер байрамың, юбилейың ҡотло булһын. Һомайғоштай ҡанаттарыңды йәйеп, һаманда беҙҙең арабыҙҙа шулай дәртле баҫып йөрө инәкәйебеҙ. Бөгөн үҙеңә Ағиҙелдәй оҙон ғүмер, Белорет ҡоросондай ныҡлы һаулыҡ, бәхетле таңдар теләп ҡала инәйең, Гөлшат ҡыҙың менән Инсур кейәүең, Илшат улың менән Эльвира киленең, йән-йәнсәрҙәрең, барлыҡ туған тыумасаларың. Күсәнәстәр менән табын тулыр, ҡыуаныс күп булһын унанда. Йәнебеҙгә йылы ҡояш булып, йәшә әсәй шулай һаманда. Ҡәҙерле редакция хеҙмәткәрҙәре, шатлығыбыҙҙы уртаҡлашып, инәйебеҙ өсөн беҙ һайлаған йырҙы ла яңғыратһағыҙ инете яҡындарығыҙ. Рәхим итеп тыңлағыҙ.
Рәхмәтегә ата ясәйем. Рәхмәтемне кабул итегез, һеҙгә йырлар йырым барында. Бәхет, шатлык һеҙгә теләйем. Рәхмәтегә ата ясәйем. Рәхмәтемне кабул итегез, һеҙгә йырлар йырым барында. Бәхет, шатлык һеҙгә теләйем. Рәхмәтегә ата ясәйем. Рәхмәтегә ата ясәйем.